Angcwatyiwe namhlanje amantsqwala amalungu amahlanu osapho naSweleke kwingozi ehlasimlisa umzimba eLimpopo kwiveki ephelileyo. Sidale umonakalo omkhulu isitshingitshane besikhatshwa zimvula kwingingqi yakwaNongoma kwiphondo laKwaZulu-Natal. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandaba indodwa ndaba nophumza siphumba noyitoliki yolwimi lwezandla botani nzonzondo. Angcwatyiwe amalungu amahlanu osapho lakwa Tlometsane nasutywe kukufa kwingozi yemoto ebandakanya inqwelo yamapolisa kwindlela R101 eLimpopo kwiveki ephelileyo. Inkonzo yomngcwabo yolusapho iqhutyelwe kwilali yase-Bafakelwe eHammanskraal ePitoli. Luphume ngendlu uluntu kwilali yase-Bafakelwe kuquka icawa ukuza kulila nosapho lakwa Tlometsane ebelingcwaba abazali nonyana abathathu. Ukusweleka kwala malungu osapho kushiye izihlobo zidandathekile. Azange ndikholwe xa ndisiva ezi ndaba. Saleqa kwindawo yexhwayelo safika sebesusiwe nemoto isemapoliseni. Sabona ngendawo eyenzeke kuyo ingozi ukuba basindanga. And then rakara police station akara lor mo wa bona no snor motho aka survive sesehlahile. Into eyenzeke kusapho lwam indishiye ndidandathekile. Andinamntakwethu, andinatata, andinamama, ndishiyeke nomntakwethu omnye nodadewethu ababini. Uluntu lusothukile sesisehlo luthi sisehlo esingaqhelekanga. Ntwena hazange yayidiragala rena re le mo Bafakelwe. Into eyenzekileyo zange sayibona eLifatleng. Sothukile siluluntu. Ntwe ena idirahetseng. Yo, re kwele bohloko. Sothukile sesisehlo asiqhelekanga. Kunzima ukuyifaka engqondweni yonke lento. Kwasothusa ukuva nokubona kwi-social media. Kuba besijonge lukhulu kubo. Ukanti abantwana abashiyekileyo bathi abasokuze balulibale usuku lwesiganeko. Kubhubhe abantu abahlanu emva kokungquzulana kwezithuthi nesigadla okwenkunzi zegusha kwindlela R56 eYugi eMpuma Koloni. Le ngozi yehle kusasa namhlanje phambili nje kubethe intsimbi ye-12 i-VW Polo nebikhwele amadoda amahlanu ingqubene nesigadla. Onke la madoda abhubhe ngoko nangoko kwindawo yexhwayelo ngelixa umqhubi wesigadla ephume engenamkrwelo. Okwangoku awukazi unobangela wale ngozi kodwa kuvulwe ityala lokubulala ngokungenanjongo kwisikhululo samapolisa saseyugi. Isitshingitshane esikhatshwa imvula emandla sishiye umonakalo kwingingqi yakwaNongoma KwaZulu-Natal. Sidilize izindlu, izikolo neholo zoluntu, izakhiwo zecawa zasiwa nentambo zombane. Isebe lijongene nentlekele kweli phondo laKwaZulu-Natal belihlola umonakalo namhlanje. Ngamakhaya abalelwa kuma-78 kwanabantu ababalelwa kuma-600 nabathe bahlaselwa zizikhukhula nezidalwa ezandyondyo zemvula ngoLwesihlanu kummandla kwaNongoma kwiphondo laKwaZulu-Natal. Isebe lobambiswano kweli phondo lithi lihlola umonakalo nothe wenzeka emveni kwezi zikhukhula kwaye bakwadlulisa namazwi ovelwano kwabo bachaphazelekileyo. The provincial disaster management teams have been conducting assessment in different areas of Nongoma to determine the extent of the damages caused by the inclement weather. Our preliminary report suggests that 8 wards were severely affected. A total number of 78 households were also damaged, with 3 completely destroyed. This affected over 600 people. Isebe lobambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal lithi liza kuqinisekisa ukuba namanye amasebe afana nawezempilo uhlaniso loluntu azawuthangelelele kule ntlekelo ukuqinisekisa ukuba wonke ubani uyakwazi ukufumana uncedo. The MEC for KwaZulu-Natal Copter Bongiwe Sithole Mloyi has expressed sympathy to all the families that have lost their valuables. The MEC has also committed to bring other departments such as health, human settlement and social development on board to assist the families that may need urgent assistance. Abo basemagunyeni kweli phondo bathi
Ezinye zeendlela ezachaphazelekayo zisavaliwe kwaye bakwabongoza noluntu ukuba luhlale luqaphile. Inkulu baphathiswa yase-Gauteng uMnumzana Panyaza Lisufu ummelele kuluntu lwase-Alexandra kuba luzikhusele iinjini zombane eziphehla amandla zisebenzisa ilanga nezibizwa nge-gas and solar turbines ezifakwe kule lokishi. Le yinkqubo karhulumente yeliphondo ukuzama ukuhlangabezana nengxaki yokushokoxeka kombane kwiilokishi eziliqela zephondo ngaphantsi kwenkqubo i-Grid Relief Energy Project yenkampani enikezela ngombane iCity Power. Inkulu baphathiswa yeliphondo iyaqinisekisa ukuba abasebenza belijonge encwadini ixesha ukuqinisekisa ukuba imizi engama500 iphela lenyanga inombane. We've got multi-projects that we are running. This is the first one. This reaffirms what we said when we had a summit with all community organizations, business people, local authorities. The first part, therefore, is to remove illegal connection and provide alternative, because it does not mean if people are illegally connected, it means they don't need electricity. You have to respond to their needs. That is why we say we'll remove illegal connection and connect to legally. And this is one method. That now that we've put this, we can, and this was a pilot. We want 14 other informal settlements before the end of this year to be connected. So this is the first one. At the end of this month, 500 people that didn't have electricity in this community will have electricity, which to us is a major milestone. Okalisufi ukwanike uluntu lwalapha isilumkiso ngokonakalisa iziseko zophuhliso ngelithi oko kuza kubabuyisela umva. If we invest in a community and the community vandalize that investment, I'm not coming back. They'll see to finish. Because I can't take money for others that are waiting for the same project and come and repair a project that you had an opportunity to protect. Uhambise wathi zikho nezinye inkqubo ezikwizicwangciso zabo bengurhulumente wephondo lase-Gauteng ukuqinisekisa ukuba wonke ubani unombane ephondweni. Umqatswa we-IFP kwisikhundla sobunkulu baphathiswa uThami Ntuli uqinisekise ulutsha ukuba kuza kuza utshintsho kweliphondo ukuba bavotela lo mbutho. uNtuli besenza intetho kumsitho wanduleleyo wokuphehlelelwa komqulu wezithembiso eGuguDlamini Park eThekwini. Izinkumbi zentsha ezibuthelane eGuguDlamini Park eThekwini ukuzokwethamela umcimbi wokugayisa sasa ngosuku lokwethulwa kwezethembiso zokhetho yiqembu i-IFP. Okhulumele i-IFP kuzwelonke umkhuleko hlengwa ugadleko yiphini likaMengameli wezwe mayelana nosuku oluhlongozwayo lokhetho. Every time we've had elections in South Africa, they have taken place on a Wednesday in order to maximize voter turnout. Therefore, we are warning the ANC from gerrymandering and from preventing people from going to elections. Elections on a Friday will not work. Ogaqele sobundunankulu eqenjini KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi uma bethatha amatomu esifundazweni bazoqala ngokukhuculula itheku. What we want to achieve for the people of KwaZulu-Natal as the IFP is to bring hope again, is to inspire hope about the future for the children, for our children, because we are all worried about the future of our children. If we do not fix this province of KwaZulu-Natal, our children doesn't have a future. Intsha ithi ke iyakholelwa ekutheni inkatha izokwazi ukulwisana nokuntuleka kwemisebenzi kanye nezingqinamba ke ezihaqa abafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme. Entweni esengibonile sisenzelwe inkatha singabafundi basemangosuthu ngiyacabanga ukuthi masingene esikhundleni kuningi sizokuthola. Isasiste kakhulu during i-registration besidla ngenxa yayo sinendawo yokulala kungenxa yayo inkatha. Inkatha isinqobe ukhetho lokuchibiyela amahlandla ayishumi-nantathu kule minyaka emibili edlule laKwaZulu-Natal. Kanti ke ithemba ukuthi ke izoyigcwalisa phama inkundla yezemidlalo iMoses Mabhida uma seyethula izethembiso zokhetho mhla ziyi-10 kwezoThwasa. Ezindabeni zethu kuChannel 163 olethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eThekwini. Imvumiyeli kumculo wezokholo UBetusile Mcinga uwongwe ngembasa njengemvumi egqwesileyo yonyaka ephume emagqabini kumsitho iTexas Gospel Music Excellence eMelika phezolo. Imvumi yomzantsi
yoMzantsi Afrika nenzalelwane yakuGatyana kwiphondo lempuma koloni iphume emagqabini izolo kumsitho iTexas Gospel Music Excellence nalapho aphumelele khona imbasa ukuba imvume egqwesileyo. UBetusile uthi uchulumancile kukuphumelela le mbasa ekwabulela nabemi boMzantsi Afrika kokumxhasa. I'm so grateful from the organizers for giving me this opportunity uba ndikwazi uba ndingenele, and also nakubantu abandivoteleyo abantu base-South Africa. Kanti nomama wale mvumi ugqirha Lusanda Mcinga nozenzele udumo kwiqela lakhe Lusanda Spiritual Group uthi unyana wakhe umenze azinxe kakhulu njengomzali. Ukwathi uBetusile lo uthathe apho yena yeke khona wenyuka wantingela emagqabini nomsebenzi wokucula. Congratulations, ndiyamvuyela kakhulu ngokuwina kwakhe ii-awards e-USA eTexas. Awenze kakhulu ngoku kaloku besajikeleza apha e-Eastern Cape, ebesajikeleza apha eSouth Africa, ngoku wavele watsiba waya phesha kwezilwandle. UBetusile ukwangezele ngelithi unqwenela ukuba nezinye imvumi zingalifumana lithuba liphiwe ngubawo nanjengoko naye ingazange azicingele ukuba angafikela kweli nqanaba. uThixo ingangavusa abanye abaculi abafana nam abazophumelela bangene nakwiziteji zasaphesheya kwamazwe. Zange ndayicinga mna uba ndingaze ndifikelele kwiqonga eliphesheya kwamazwe. Nathi ke sithi sizeka mzekweni sisithi amaqobokazana ngala endleleni sube kunyembelekile ngokwenene uliphakamisile igama loMzantsi Afrika. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu ezonxibelelwano ngempumelelo kaBetusile. Awusebenzile boBetusile mntakaNcinga, usebenzile kakhulu. Izindaba ezimnandi yowina ngapha kude eMelika. Untu kwinduna ingumzekelo omhle kwimvumi zasempuma koloni ezisakhulayo. Uyabonisa into yobana xa ulilwela iphupha liyafezeka. Yabona ngoku le ndawo asibeke kuyo singumzantsi isenze abantu saziwe nabo bengasazi ngoku sithi apho wathethe khona angadinwa sithi makwande. Ncinga mntakaNcinga. Awuyisana nawe Betusile, umfana wangapha kuGatyana. Uyabona amaqhunya ngomculi ozinto zakhe zihambela kahle iminyaka ilandelana. Sikhuluma ngoBetusile Mcinga, siyambongela kakhulu sithi nje akukhanye kuqhubeke kwande. Dinga mninawa kwekho madoda yawunqandwa zinkwekhwezi eMelika pho kwekho imvume yakuthi. Ndivuya kakhulu ndiyamazi uba indoda ecula kamnandi enenzele mnandi ekhuthazayo bedwa angaqhubeleka phambili. Thixo makaphinde ke athi gqolo ukusikelela nawe njengoko uthe gqolo kuliphakamisa ilizwe kambe nephondo lethu umakoloni. Inkokheli zelizwekazi Afrika khange zize etafileni nezicwangciso ezibambekayo uqobisana nemfazwe egqubayo kwilizwe lase-Democratic Republic of Congo. Ezinkokheli zihlangene e-Addis Ababa e-Ethiopia ngalempelaveki zishukuxa imiba etshisibunzi nakumanye amazwe elizwekazi. Nangona kunjalo ingcali kunye nabemi baseCongo abazinze kweli bavakalise izimvo zabo ngemfazwe egqubayo eCongo. Ngabantwana babalelwa kwi-150,000 ababengamaxhoba emfazwe egqubayo eDRC. Abantu babuza inzame ezenziwa ziinkokheli zamazwe ehlabathi ukufumana isisombululo sale mfazwe. The war has to be looked at in elements of what exacerbates the war. You know, some of the conflict strategy that they have deployed are actually being fueled in the war rather than stopping the war. And we can see what has been happening, that the more soldiers you take there, the more soldiers who are killed, and the impact is devastating. UMzantsi Afrika lelinye lamazwe abantu base-DRC ababalekela kulo. The time when Mobutu was supposed to leave the power, then the Kabila, the father, was coming. Then after that, there was also the pressure from the Rwandese who now wanted to overthrow Kabila, the father. Then the war came up in the east of part of Congo. Then that made me flee from Congo to come to South Africa. Nangona impilo ingcono kweli kodwa akho ndawo efana nekhaya. I still have some family members there. The situation is not that good for all. Because war is not something which is pleasant, which anybody can like to live in that condition.
Abahlalutyi bemiba yase-Afrika bagxeka urhulumente wase-DRC. The issue of the contradictions that we observe in the Congo in terms of how democracy or democratization process has regressed, violation of constitutional democracy and oppression. So the internal contradictions of the Congolese political system, political arena, reflect on the vulnerability that we observe as the mayhem or the tragedy of M23. Nangona kunjalo, i-AU ithi xhalabile ile meko yase-DRC. Kanti Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Maduzithathe kwemadikela kaloku umhlezo ndaba zakho kudeska yakho enkulu nedihlonipha kakhulu bethuna ndamkele kaloku wena mbukeli wamozivile yapha ekhaya apha kaloku kuqonga lam leMozulu mna ke ndikuthabile Makhaphela uMamthembu namhlanje nangomso nantsi ikangeleko yeMozulu. Siyavula ke bukele ekhaya sijonge ukuba njalo kukutshisa okuqatha kakhulu apha mvanje eMzantsi Afrika leke siye siyibize kakhulu ngamakhumsha njenge-heat wave nokubhudla okuqatha kunkquma imoya kakhulu phaya ngaselunxwemeni ephondo lonke lephoka lutha ogqabeka kakhulu naphaya eMonti eMndantsane ukuqhaphuka kakhulu kwemvula kokaladoko kuyatshisa nje kamnandi bukele ekhaya amaqondo akho la phansi nalawo aphezulu sivule phaya futhi eMpuma Koloni njengapha koBurgersdorp ekuseni futhi bevuka ngelashumi bavala usuku embukeli wam ngo-35 degrees. Nanso bethuna kaloku imozulu apha embindini eMzantsi Afrika apho kaloku kuseFreystata phaa kumantla weli phondo ngoSasolburg bevuswa kamandi phaya ku-17 degrees baluqukumbela usuku futhi ngamashumi nje ananye. Kunjalo nambukela uzizile apha ekhaya ubukela utshalele 163 kwi-DSTV eNtshona Koloni Fred Ndal kuyatshisa kakhulu ngo-40 degrees xa bevala laa mini yabo ngomso naphaka koBhofort West ekuseni bevuka ngo-15 degrees. Nanso bethuna kaloku imozulu phaa ephondweni kuphake Northern Cape indawo ezifana phaa kaloku koKimberley phaa ixesha lasekuseni futhi phaa ko-15 degrees kutshisa mpela lihlaba umhlaba kamnandi elalanga ngamashumi-9 nanso bethuna kakhulu imozulu phaa ephondweni futhi kulapho kaloku Northwest koTosca phaya ku-90 degrees kanti kuyatshisa phinde ke bukele nabathonsi emvula phaya ka-38 degrees ngokuhlwa phaya ngomso. Bethuna benjeje phaa ephondweni futhi apho sikhoyo kaloku kuseGauteng indawo ezifana phaa kwincam yelaphondo eJohannesburg eSoweto eThembisa ngo-16 degrees kuyatshisa futhi namafu phaa ngorhatya futhi ka-28 degrees. Mbukeli wam ekhaya masicuka lesijonge phaa iphondo lethu eliphaa kumantla apha eMzantsi Afrika elo ke lisiphaya kaloku koLimpopo koThabazimbi ngabashumi nje mbukele ekhatshwa sisine kuyatshisa phaa ebusuku kutshisa mpela phaa ngorhatya futhi ngo-34 degrees. Nalo ke iphondo futhi lalandela ke bukela apha ekhaya nalo lona ke liphaa kaloku eMpumalanga indawo ezifana kombombela phaa ixesha lasekuseni nguye kaloku la 18 degrees baluqukumbele kamandi ngamafu nezo ntshizane kwakhona zemvula futhi zika-28 degrees ngomso. Masivale sisijonge bethuna kaloku imozulu yam apho KwaZulu-Natal njengaphaa koVryheid kwasekuseni bevuswa ku-17 degrees balusonga usuku ngamafu nemvula futhi ngo-27 ePongola bavuka kamandi ngo-21. Bethuna ke ichimeko apha kwideska yam yemozulu mna ndikuthanda kakhulu xesha linjani yole. Bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.